Di lɔŋ kä ŋä. Cɛ yɛ ner yɛn Nuɔrä diaal. Ɛn tɛl lɔcä kɛ ɣöö Kuoth cäŋ ca ŋä Nuɔr. La nhɔk jɛ lɔŋ mi cärɛ jiɛ ɔ, cɛ keer ɔ. La tɛl lɔcä. Rak min tɛkɛ mistake ni ti nyin ti ci la wä na thin ran tɛ mistake ni kɛn community tɛ mistake ni ba la tɛl lɔcä kɛ ɣöö ŋä Nuɔr. Kɛ ɣöö caŋ let down ɛ ŋuɛnɛ. Mi la tɛth lɔcä lɔŋ kɛ ɣöö ŋä Nuɔr. Ŋuɛnɛ Nuɔr caŋ la let down ɛ kɛn. La lat kɛ mi gɔaa kɛn mi bi lɔc na tɛth thin. Cäŋ cikɛ walɛ mɛ cikɛ lɛ ciɛ cɛ puɔ̱nydiɛn dual. Run ba du ba mi gɔaa ba nyɔl lɛ nɛ kɛn. Tɛth lɔcä kɛ ɣöö ŋä Nuɔr. Mi news ti kɔn bä ben kä yɛ thin kɛ ɣöö bɛ ŋal ga ba ŋal wä lɛn ti kɔn wa thin. In almost like 7 minutes, kuɛ share in almost like 10 minutes, 15 minutes, kɛ 30, 15 minutes, lɛ la gɛl. Bɛ ga ba wä lɛn. First, ja̱a̱ŋ kɛn ɛ wi̱i̱kä, wi̱i̱kɛ, kɛn nɛnɛ, a ca kɛ näk, ɛn dɔmɛ kɛn a dhɔriɛn. Kɛn ca kɛ näk kä dɔmɛ. Kɛn ca kɛ wä näk kä dhɔr in cɔalɛ di kä Baliet, ci Nuɔrɛ cop thin wä ti yi wä Baliet. Ŋuanɛ kä cop kä Baliet. Lɛl jɛ kɛn kä Jubɛ kɛ go̱r kɛ ba na kulɛ bo̱o̱ kɛn. Go̱r kɛ wä ba dɔmɛ kulɛ bo̱o̱ kɛn, go̱r kɛ wä ba rɛy Gaajo ba bo̱o̱ kɛn kä Ulaŋ. Go̱r kɛ ba bo̱o̱ kɛn. Go̱r kɛ wä nɛ bi Paul Nɛŋ kɛn gaat malä ba kɛ Kiir. Bi kulɛ wee ca na ma kɛn ca kɛ ruac kɛ kä Facebook. Kɛn dirɛ kä WhatsApp nɛ kɛn mi cɔal Clubhouse. Na mi a kɔl la kä Minnesota kɛn kä US wä ruac kɛ ca ja̱a̱ŋ ca kɛn alɔŋ a ca kɛ miscarriage jɛ Nuɔrä. Ti ja̱a̱ŋ ti ca miscarriage jɛ Nuɔrä. Ŋuɛnɛ kɛ kɛ wä. Ŋuɛnɛ mɛ tɛ ŋuɛn da̱ŋ jɔk ti yi wä ŋuɛn da̱ŋ yi wä ya wä kiɛr luɔ jɔw kɛn. Cɛ luɔ ni wä ŋuɛnɛ ca ko̱r ca naŋ. Yɛn Nuɔrä, especially yɛn nɛy ti kɔn in tiakä telephone ni, dhɔlɛ kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir, ruacɛ kɛ, ŋän ka ruac kɛ dhɔl ba liɛŋä ni kɛ social media mi naŋ kɛ kɛn ja̱ŋ wee kɛ. Nɛy ti kɔn tiakä ti communication kɛ dhɔl kɔn tɛ pɛn bi thik wa bɛ yɔt kɛ kä bä wä lɛ nɛ kä. Nɛy ti kɔn tiakä telephone ni dhɔlɛ. Go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ dhɔl biakä yɔt kä, biakä jiɔ nɛnɛ ka imia lar kɛnɛ, mänɛ kɛ Nuɔrä piny. Kɛ dɔ̱ŋ dee kumɛ derɛ wee kɛnɛ a guɛlɛk ni kɛnɛ a buc ciök. Dee kɛ wee ba na wä moc wä jumɛ kɛn gua̱th ti kɔn te na thin. Ba na lɛ nyɔm wee kasara gɔaa ni wee na la mi ca mi ci gua̱n tɛɛr mi cɛ ca kä jɛn kɛ mi a lɛrɛ ni bia ra wɛɛr yɛn a. Especially yɛn ji̱ Nasir, kɛ ji̱ Nasir al Kubra kɛɛliw, bä cɔl ɛ Nasir al Kubra kɛɛliw, ruacɛ kam ni kun, go̱o̱rɛ duɔl mɛ gɔaa bia ruacɛ kam ni kun, ko̱n go̱o̱r kɛ ba la rɛ ja̱a̱ŋɔ, go̱o̱r kɛ mɛ ba cie mɛ danɛ bok kɛ ni na ba nyɔl lɛ nɛ kɛn. Ba mɛ danɛ ca na kɔm bok kɛ jɛ ba la rɛ kɛn. Yɛn na la mi cia duɔl liŋ mɛ tɔt. Cɛ ŋut ɛ kä ni tuɔ, bia du rial ɛ kä. Yɛn na mi cia mi tɔt liŋ kä gua̱n tɛɛr but ɛŋä ni ca ŋä lɛl nɛ ko̱ kuël ɛ go̱r ni wä nɛ nɛ ɛ ba yi moc wä jum ɛ kɛn. Raan mi cɛ but ni ca kä ŋa yɛ ŋä lɛl nɛ nɛ bi rial ɛ kam lɛr biɛ ŋa ŋa cä nɛ ji̱ kä bat biɛ ŋa yɛ wä nɛ dɔ̱ŋ bɛ gaat man jiɔ wanɛ kä ŋu banɛ ŋu wä moc kɛ riɛk. Gaat Nasir al Kubra kɛɛliw, bä manɛ kɛ manɛ Ulaŋ, manɛ Matar ga guaŋ thɔŋ mi, bä jiɔni yɛ rial rɔkä. Kui̱ ɣöö nɛnɛ ci ja̱ŋ cɛ rɔ nyɔk kɛ wi̱i̱ ca wä ca nɛɛkä nä, tɛ nɛɛkä ti ca nä. Kɛ ja̱ŋ la lät ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä ca ŋä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋän ka jɛ nɛn kä dhɔl, ka la̱r ŋä dhɔl, ɛn ɣöö tɛkɛ mɛ ca la̱r ɛ kɛn, thilɛ mɛ ca lɛl ɛ dhɔl, but wi̱i̱ kɛ ca kɛ nä, kä ka kɛ nä. Nä kɛn ɣöö di mɛ a cieŋ kɛn cua̱th ɛ kɛn kä rɔ̱diɛn. Mi ca cieŋ kiɛ ni cua̱th kɛn kärɔ̱diɛn kä ca rɔ wä moc wujum kärɔ̱diɛn mac kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn cɛ mɛ go̱r kɔn ko̱ kɔn. Ɛ wä Nasir thilɛ na kä ɛn dimɛ thil na tɛn kɛn thi̱n. Ɛn dim ɛn Wulaŋ tɛn kɛn thi̱n in ja̱a̱ŋ. Ɛn Nasir tɛn kɛn thi̱n in ja̱a̱ŋ. Ɛn wä ɛn dimɛ tɛn kɛn thi̱n in ja̱a̱ŋ. Kualɛ ti na ka na dee na ben dee kä dee kä bɛ dee ɣɔkiɛn bɛ naŋ dee kä dee rɛ. Cɛ thuɔɔk ruac ɛmɔ. Thilɛ ji̱ Nasir kä ji̱ Wulaŋ ti ca ɣɔkiɛn naŋ ja̱a̱ŋ ka jɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn i̱ kɔn tiakä Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛn cakɛ na kɛn ca wä temi alɛr kä thimi alɛr kä kɛ. Thilɛ ŋuɛn ti yi wä kä kɛ na wä kakä mi wä jum kɛn mi a nyinkiɛn, riöp ni kärɔ̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn ca rɔ mac kärɔ̱diɛn ci ca la wa no̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ku lar jɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä ca na mi wä jum kɛn thi nuɔ̱ɔ̱r ti ca na mi wä jum. So jɛn dee lar yɛn nɔ mi tɛkɛ mi tɔt mi tuɔɔk tɛ dhɔl da̱ŋ di dhɔl da̱ŋ ŋuan di jiɛn ci lɔ nɔ ci nuɔ̱ɔ̱rä jiɛn ci lɔ ci waya mi cɛ jiɛn nɔ. Jɛn dee lar yɛn nɔ lakin yɛ kuɛ rial kä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Especially gar ji̱ käny rial run kä kui̱ ɣöö yɛn ɛ cakɛ kɛnɛ. I̱ ca wä cia na mi wä jum yɛn ɛ cakɛ kɛnɛ rial run kä bia ruac kɛ nɛɛkun bia ruac kɛ dhɔl bia kɛ jiɔn rial run kä komi wa mi wä jum ko ja̱ŋ mi cɛ bun nɛ nɛ go̱rɛ bɛ mi wä jum la jɔl yɛ cäkä. La jɔl yɛ cäkä. Bɛ jɔl cäkä bɛ jiön nɛ ŋäni ca ŋä lɛl nɛ ŋukä bɛ kul tëë gua̱a̱ mi dɔɔp bɛ yɛ. So nɛnɛ do̱p ni jɛn. Thilɛ mi ca lɛl ɛ gat ɛ ji̱ käny nɛnɛ do̱p ni jɛn. Ɛ do̱p ɛ la̱r kɛ kɛnɛ. Kɛnɛ dɔath kɛ yɛn ɛ ca wä ca kɛ moc wä jum ca dhorkiɛn ɛ waŋä kɛ ba liɛt ɛ kɛnɛ wi̱i̱ kä social media. Ɛ ca kɛ moc wä jum ɛ nuɔrä. So thilɛ wä jum ɛ la nu lakin yɛn mi ca bä ba yɛ dɔp raan. Raan mi ca bä ba yɛ dɔp. La dɔp bɛ ji̱ kɛ mi duŋ ti bɛ ji̱ ŋa̱ ci lɛl nɛ. Jɛn cärɛ kɛ duŋ kuɔn ɛ dan. Kun kɛnɛ kuɔt. Kukɛ la gɛɛr kɛ bot rɛy pi̱i̱nä cikɛ gɛɛr kɛn wä kui̱ yiër. Ci kuɔt cɛ kun jiɔ ban kɔt kɛɛl ban rɔ̱dan gɛɛr ban wä kui̱ yiër. Ci kun wä ɣɔɔ. Ci kɔrɛ yiër. Ɛ ram mi nan in gɛɛr bot min ku bot la lɛl nɛnɛ min ku bot la gɛɛr kɛ gɛɛr ɛ wal. Ram mi ku bot la gɛɛr kɛ gɛɛr la gɛɛr kɛ nɛ bot. Ɛ kun. Mi ci ku cum där kiɛɛr. Ci cum där kiɛɛr, där yiër, pany där kiɛɛr. Yiër in di̱i̱t ci ku cum därɛ. Ɛ kun jɔ yan kun gar mar, ŋu ki̱th na kun ŋu ki̱th na tuurä. Kun gar mar. Wurɛ ji̱n ŋu ki̱th na tuurä, wurɛ ji̱n. Ki̱th na tuur, ŋu ki̱th na tuurä pi̱n mɔ. Ŋu ki̱th na tuurä ŋu. Ka te pi̱p ri kɔn te tuur. Ɛ mun ni jɛ la te tuur, kɛ pi̱w la te tuur. Kurɛ gar mar ci kɔn ki̱th tuur gar ji̱n mɔ ki̱th kɔn tuur, mɔ ki̱th kɔn tuur ɛ ŋu. Kä thilɛ tuur mi kɛth kɛ garɔ. Kɛ ɣöö dɔɔp bɛ garɔ kɔ bɛ garɔ kulɛ cam. Jiö garɔ ji̱n i̱ ci kɔn i̱ ci kɛth tuur nyin kä yiëë kɛth tuur. Ma nyin kä ma yiëë kɛth tuur ma garɔ ma kun ma. Ma kun ma nyin kä yiëë kɛth tuur ma nyin kä yiëë kɛth tuur ma la bɔ muɔc nyin kɛ. Ma kun ma nyin kä yiëë kɛth tuur. Ca jɔŋ kun wa kä tuur mi te ni gar maar. Kur te tuur ne nyin kä tuur yaki. Mi dee kul jiɔ raan nhiam dee kɛ piu. Ca nyi nhiam dee kɛ tuur kɛ go̱r a bɛ raan cam. A jiɛn lal kɛ a ja̱a̱ŋ kä derɛ kä ji̱ käny. But kɛ ji̱ käny. A cikɛ ben ca nɛ mi wujum kä thilɛ ji̱ käny ti yi wa. But kɛ nuɔrɛ a cikɛ ben ca ɣɔk ben a kɛn thil nuɔr ti yi wa. So a jiɛn dee lar yiɛn ɔ dop ni jɛn. Ɛ dop ni jɛn. So dɔap kɛ nɛ garɛ ji̱ käny kɛ wä bi na kul nyieny ba kul wä nuɔrɛ ca duɔr tuɔɔk kɛn. Tuɔɔk nɛ kɛn pal nɛ jɛ bi nɛ kɔn nɛ bi dan thin ri wä. Thilɛ ko̱r mi yay tuɔɔk kɛ Nasir, thilɛ ko̱r mi tuɔɔk kɛ Ulaŋ, thilɛ ko̱r mi tuɔɔk kɛ Dimɛ, thilɛ ram mi ci ran mi wujum. Liɛŋɛ jɛ kɔ yɛn ji̱ Jubɛ. Ɛ ca lɛ ka̱ny nɛ ɛ ja̱ŋ ti kɔn te kɛ lɛ Jubɛ ca wä ca nɛ mi wujum kä Upper Nile. Thilɛ Upper Nile kɔcɛ thilɛ ko̱r. Upper Nile thilɛ ram mi yieth ram mɔ thi̱n, thilɛ ram mi ga̱a̱ ram mɔ. Upper Nile thil ram ci ga̱a̱ ram mɔ. Thil ram mi ci yieth kɛ ram mɔ, thil ram mi ci ga̱a̱ ram mɔ. Ci na nɛ biɛt, ci biɛt kɛ na ci na biɛt. So raan ci bä soc in bɛ wä nɛ nɛ yey, a cin ca na, ci na wujum, thil ram ca mi wujum. Nuɔrɛ kɛ kɛ jiɛn, thil ram mi ca wä gɔɔ kɛn gaat Nasir kɛ kɛ jiɛn, gaat ji̱ käny thil mi ca kɛ kɛ ya jiɛn, thil ram wa mi wujum kɛn mafi. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thil ram mi a mi wujum. Thil ram mi a mi wujum liɛŋɛ jɛ gɔaa. Jɛ kä wi̱i̱ ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Bɛ gua̱a̱ ca bi, lakin rial rɔ̱ kä wun ni mi ram mi ci, mi wä dɔɔp ji̱. Bi rial kä. Te pa rial rɔ̱ kä yɛn garɛ, ɛ ruacɛ kam ni kun, yɛn gar Nasir kan telephone ni kun, bia duɔ̱ɔ̱c, bia dhɔl ji̱ rial rɔ̱ kä kɛ wä yɛn ɛ cakɛ känɛ. Yɛn ɛ cakɛ känɛ ca wä cia duɔ̱ɔ̱c lɛl. So kä yɛn ŋäcni ɛ thilɛ mi cia lɛl, kɛ thilɛ mi ji̱ jɔɔy. Ɛ thilɛ mi ji̱ jɔɔy mi a lɛl ɛ dhɔl. Ɛ jɛ ɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Ɛn bä pɛn wun ɔ ca bi.